Hakabom! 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 Pau kajing sengongu ya ulai ubala yalam linti ya gani kasngi bangin poe ha gani ka office bangin thep kerteng na banta gani ka election MDC jong ka mau kunro constituency kajing kublai kalet ru syakipat ba nong song senong jong ka mau kunro constituency bad kajing kublai ka bakar pang kalet ya iway pa iway kinong sok ki bangam laban kendo ngasim gani kajing kublay ka bakar pang laki bakar syan ya nga bat ki bom kersan ngapan map na margam laban kendo lani ban phone iway pa iway na mar ka por ka balangkot bat kajing kublay ka bangkong sanro yai kurim ka jongai badon kan ibalai sai ai mensim bat kham tamru yai XMLA jongi ibalong i chief advisor jong ka UDP na mau kunro constituency ka jingdon rengkat jong i padu i balong i XMLA bat kin nong kersan jong ke UDP na mau kun ro constituency kala asisha ke jing singan kala asha ke jing kermen yang aku mu kandidat na gani ko constituency ngej ro bahamo ko ro constituency ha ka jung i ke jonga upat ba nong song snong u angnut bangin yo wew MLA bat wew MDC nadu usnem ar hajar khat saw bat hadu usnem ar hajar khat khandai karai ksan jong ki nong mau pun ro ka padi baki kwa ba wew MLA wew MDC bat kim kwa na ka we ka long hi kata gade ka jing ya bat ka jing yu ka jongi ya gade ka mau pun ro constituency gumtanga tu bat ai men sim ki nong kersan jong ga UDP na po mau pun ro bakin ai ka ketika diang ketika mon rengkat di XMLA ba Remington pongrom bakin tres hitam walangimla ya keban kendu iway pe iway ring ngej bakin trei bakin runghing rungsem ban pensngau thu ya kinong song snong bat ke jing khublei ru kalej sekinong kersan jong iba martel en mukim kibala ai ke kti ke diang kti kamon yanga ban ya kersan lang hadin bala song thai nomi ngej ba kinong kersan jong ba he ba kinom sopla bat kinom sa khun swen ngangan don rekat bat ki haka yap ka im haka khia ka shon lada ki ibit yang banjit yang aku MDC kin sim ru lang ba kani ka social media bawat langam kendu ya ki kin sim bangai don rengkat bat kin ai ru ke jing duai bau bleun pelilat yang ya kani ka lenti ka bangai bat ngapan map ru ya kin nong song snong jo ka mau kun ru konsumsi bayo don kalat kejot karem ngaku bru ngalong bompiang ngakentu yaki bakin map bat ngakerpat jor ta kamen sim jo kajing sengron bakin ai kani ka kenti menta ban kersan yanga kum ubriu naga than le jong ubriu bal angnut ban kamen sim bat kajing thrang jong ban syakri yaki pat ba ki baduk ki bejenjar hagati ka constituency te nagaliang jo nga sasisi ngakentu yaki nong song snong jo ka constituency walangam la ban yakendu iway pe iway sobha wat nom tho bat map ya kejing bakla saisen yo don kalat ya kenong song senong ai kejing kersan ke badon buram ha kani ke MDC jongi menta di padu riming ibalong iding ba ya kani ke kambat kenong kersan jong ke UDP ngai hamau pun ro ngadon ka thong ban job menta bat ka don ka daw ba kalong baha ka mau kun ro constituency bunsin kinong song senong ijit ya ka sentrai retry muluk bat ngayeng hak sembol ka bom bat ki pat ba kin ai ke jing kersan ya kan ni ke parti UDP dan namar kata kadaw ngai i ba hakisnam ki balalet i XMLA jongi ta badon buram jongi im job no ganu parti i job na ka sembol jong bom dan na kata kadaw ngakermen baka ni election mentaro ba pat ba nong sang jong mo kin ai ke jing kersan hak sembol jong bom kublesibol kublesiajar